Bapak Ibu, seluruh masyarakat Sungai Lambai, Kecamatan Kampar Kiri, Kampar Kiri, ya, Kabupaten Kampar, Provinsi Riau. Baik, malam ini, Bapak Ibu, kami terlebih dahulu minta maaf, Bapak Desa. Seandainya tadi kami rencana magrib sudah di sini, tapi kebetulan jalan itu diarahkan selok kami ke Bangkinang. Sebenarnya lewat di sini dekat, Pak, dekat pangkalan tu masuk, Pak. Capek di masuk, Pak. Tapi kalau lah langsung ke Bangkinang, magrib kami baru di Bangkinang tadi. Kesasar pulo ka Agung, mana nama tadi tu? Sumber Agung. Ujung Agung. Sumber Agung. Ya. Sasek lo ka Tumbuang Aguang dah. Tumbuang Agung. Ya. Jadi, itu maaf apak-apak, maaf ibu-ibu, talambek tibo di Kampar Kiri ini. Baa, Bu? Ndak baa doh. Pulang wak lai. Baik, baik, Bu. Walaupun kito talambek, tapi ambo sanang bana mancaliak Ibu. Rami bana masajik sampai kalua. Tu apak-apak ndak tamuek di lua duduak tu. Yalah, di teras. Panuah teras. Bialah, walaupun ari lah jam 10-an mulai, tapi semangat masyarakat Sungai Rambai Kampar Kiri tidak kurang. Untuk itu, mari kita lihat. Rasulullah itu, ibu-ibu di belakang kalau ndak tadanga, maju depan, Ibu, ya. Ya. Maju ke depan kalau nggak kedengaran belakang. Rasulullah dilahirkan 12 Rabiul Awal 571 Masehi tahun gajah. Waktu itu, Bapak Ibu, dikenal dengan zaman jahil. Zaman a namonyo, nak? Jahiliyah. Zaman jahiliyah itu ialah zaman tanpa peradaban. Di zaman itu manusia mambuek apo nan takana dinyo sajo. Ndak ada agama, ndak ada adat, ndak ada aturan, nggak peduli dosa, nggak ada masalah. Semuanya di zaman itu serba jahil. Di tengah-tengah kejahilan itulah Rasulullah dilahirkan. Untuk apa? "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya di diri Nabi itu ada contoh tauladan yang baik. Nah, kita orang Sungai Rambai, kita orang Kampar ini, pastikan Bapak Ibu mentauladani Rasulullah. Kenapa? Karena hidup di dunia ini tidak akan lama lagi, Pak. Kalau iko bantuak e urang Sungai Rambai, Pak, ndak ado nan ka lamo ge umua, Pak. Bapak, Pak, lah bara umua ini, Pak? Lalai. Hai. Nah, tu deh, tu, Pak. Mamak lah, mamak lah bara umua ini, Mak? 28. 58. Lah 58 umua lah. 5 tahun lai tu nyo, Pak. Ya, mati. Sebab umur Nabi kita kan 63. Kalau dari 58 ka 63 tu 5 tahun ya, Pak. Mati apak lai? Kalau Pak Desa yo masih mudo. Pak Desa lah umua 45, Pak Desa? 48. Ah, masih tinggal 15 tahun lagi. Ya. Jadi, Bapak Ibu, karena kita di dunia ini hanya sekejap, di dunia ini kita hanya sebentar, maka pastikan salamo kita hidup di dunia, siapkan akhlak mulia, siapkan amal, siapkan diri untuk innalillahi wa inna ilaihi. Kini banyak urang dunsanak, ndak ado solat, ndak ado puaso, ndak ado baco Quran, ndak ada salawat. Akhirnya bagaimana? Akhirnya mati. Menyesal Bapak Ibu tiba di kubur. Tiba di kubur ditanyo, "Ma rabbuka? Ma nabiyuka? Ma imamuka? Ma kiblatuka? Ma akhuka?" Satu pun tidak terjawab. Kenapa? Karena waktu di dunia, utak manusia tu, Bapak Ibu, ka dunia saja. Ndak pernah nyo kana doh bahwa hidup ini akan ditukar dengan kematian dan dunia ini akan batukar dengan. Nah, kita lanjutkan. Rasulullah lahir patang Akaik malam Sinayan. Tempat lahirnya di Saukilel. Lai ngarti urang siko, kan? Ngarti, Bu? Wah, ndak ngarti apo? Ibu-ibu di balakang lai tadanga, Bu? Lai. Kalau ndak ngarti, kato ndak ngarti, Bu, ambo tuka dengan bahasa Indonesia. Tapi ambo labiah biaso ceramah bahaso Minang sajo, Bu. Ambo yakin urang Kampar ko mangarati dengan bahaso Minang. Yakin ambo, Bapak Ibu, 99% urang sini ngarti bahaso Minang. Lai ngarti awak? Apo isi tu? Dah, kita lanjutkan. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, pemuda nan di lua, yang di dalam, umumnya dunsanak yang hadir. Rasulullah itu lahir di Saukilel dengan segala keistimewaan. Rasulullah itu, Bapak Ibu, berbeza dengan kita. Kalau kito di Kampar ko, Bu, kalau kito lahia ka ateh dunia itu pakai manangis. Ama kito, induak kito hamil susah, parah, sakik, barek. Kalau melahirkan itu, Bapak Ibu, wanita kalau melahirkan itu kadang-kadang operasi, kadang-kadang ado yang mati, Bu. Ado ndak urang siko melahirkan mati? Mati syahid. Awak lai pernah malahian? Lai? Ndak. Inyo seperti anak-anak Bapak Desa. Tanyo nyo jawek. Oke. Nah, jadi Rasulullah lahir ke atas dunia berbeda dengan kita orang Kampar ini. Kalau kito urang Kampar lahia, Bapak Ibu, sakik, badarah, manangih, kadang-kadang mati ibunyo atau anaknya mati. Waktu hamil, barek, gadang, godang. Siko nyo bari gadang, godang, Pak Desa. Godang, kan? Godang paruik awak, Bu, kalau hamil. Barek, borek namo? Borek, kan? Sama itu, Bu. Kalau di Pariaman, barek. Kalau siko, borek. Yo, nyabuik barek, siko borek, Bu, ya? Borek. Kalau nyabuik nasi, nosi. Ndak. Oh, ndak sadonyo pakai O, Bu, ya? Cubo kau nyabuik borek, kau tibo nasi, nosi, kironyo tidak. Oke. Nah, kalau Aminah hamil, Pak, Aminah hamil, Bu, tidak ada paruiknyo gadang. Indak ado mangidam, indak ado sakik. Kalau awak urang Sungai Rambai Kampar kini, di urang, nah, itu yang ditanyoan. Ari malam jam 12 pulang udanyo di lapau. Dari ma Uda? Dari kodai. Ah, carian awak mangga mudo lah. Ari malam, ujan lo lai, bo. Ah, suruah suami cari mangga. Tando apo tu? Tando lagi mangi. Waang malah tantu diang. Angko ciak tahu lah dah mangidam. Apo dah mangidam tu, diang? Allah mudoh je. La ilaha illallah. Nah, ini keistimewaan kalau Aminah, hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid li hamliha wala syuqalana. Wa wada'athu sallallahu alaihi wasallam makhtunan mukahhala fi khila'il waqari wal muhabati yujlana. Bahaso Kampangnyo, bahaso Minangnyo, bahaso kito Malayunyo, hamalathu ummuhu Aminah. Manganduang ibunyo Nabi Aminah, ndak ado ibu maraso borek, ndak ado maraso sakik. Hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid. Dan wakatu Nabi lahia tu, Pak, Nabi lah basunaik rasul sakali. Sunaik? Apak lah sunaik, Pak? Wakatu lahia lah kini lo. Kalau kini lo sunaik, kadang lo. Lah baranak cucu, baa nak ka basunaik. Nah, ini, jadi Nabi kita lahir, Bapak Ibu, alah sunaik. Udah dikhitan. Kalau anak awak kini ndak ado, Nabi, Bu. Tidak ada orang sekarang yang lahir sunaik, ndak ada. Sajak dunia ado sampai kini, yang lahir ke atas dunia dalam keadaan basunaik rasul hanya Nabi besar Mustafa Muhammad. Lagi Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang menghormati, ini keistimewaan. Nah, lagi, kalau Nabi kita lahir, Nabi langsung ngomong. Ibo Nabi dek dunia, Bapak Ibu, langsung ditagakan tangan. Nyo Nabi tu gigi lah cukuik, lah basunaik, siko alah bacelak. Apo bahaso siko celak? Apo siko tu? Salak namo siko? Colak. Colak siko bahasonyo. Ya, nyo bedanyo jo Pariaman, o aja. Kalau calak, siko colak. Kalau cadiak, siko codiak. Kalau bagak, siko bogak, yo kan? Kalau barek, siko borek. Borek. Ya, o ajo tu ka, Bapak Ibu. Oke. Nah, jadi, kalau Rasulullah lahir, langsung ngomong. Apa dia bilang? "Allahu Akbar kabirau walhamdulillahi wa subhanallahi inni wajjahtu wajhi lillazi fataras sama hanifan muslimau musyrikin. Inna sholati wa mahyaya lillahi rabbil la wa bizalika umir wa ana minal Antap lah kan. Nah, kita lanjutkan sejarahnya ini, Bapak Ibu. Jadi, Rasulullah baru lahir tu, Bapak Ibu, langsung dibawa oleh Abdul Muttalib ke Ka'bah. Nabi tu lahia, Ibu, dari Ka'bah ini, Ka'bah kiro-kiro 1 kilo lah. Ke saukilel, labiah kurang 1 kilo lah. Langsung digendong oleh Abdul Muttalib. Dibawa keliling Ka'bah, semua makhluk. Ada tumbuh-tumbuhan, ada batu-batuan, ada binatang, semua yang ditempuh oleh Muhammad dari rumah sampai ke Ka'bah, semuanya baca, "Assalamu alaika ya Rasul." Baca salam tu. Allah saja salawat. Malaikat semuanya mengantar salawat. Dalilnya Quran. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnya Allah dan seluruh malaikat Allah, Allah saja bersalawat. "Innallaha wa malaikatahu," dan semua malaikat bersalawat akan Rasulullah Muhammad. Berhubung oleh karena itu, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Karena Allah dan para malaikat bersalawat, wahai seluruh masyarakat Sungai Rambai, bersalawatlah akan Nabi dengan sempurna. Ibu, bapak, di siko bilo awak salawat? Bilo? Ma doh? Kini, adilah kini. Bilo lai? Waktu salat. Bilo lai? Tu mandi? Mangaji. Bilo lai? Tu di dapua. Uni tu di dapua aja. Boleh. Di dapua boleh. Di kamar boleh. Di rumah buliah. Di kantua buliah. Perbanyak alfa sallu ala Rasulullah, akan 1000 kali bersalawatlah engkau atas Rasulullah. Kalau bisa, Bapak. Kalau bisa, Mama, Ibu, salamo bulan Rabiul Awal ini, kita salawat 1000 kali. Alfa sallu, akan 1000 kali hendaklah engkau bersalawat. Kalau sabulan tu bara ari, Ibu? Oi, sabulan bara ari? 30 hari. Awak ka barsalawat 1000 kali sabulan. Bara kali sahari tu? Siapo dapek? Kito bagi dulu. 1000 bagi 30 bara? Ndak pandai ibu dah. Ndak pandai ibu matematika dah. Ah, sarasek ambo di. Kalau kito bersalawat 30 kali sahari, tigo kali tigo bara, Bu? 900 baru ulun cukuik lai. Awak 1000 ndaknyo. Kalau 35 kali awak basalawat sahari, 35 kali 30 bara? 1050. Barati bundo, mak-mak, bapak, kalau pengen awak menamatkan alfa sallu akan 1000 kali, 1000 kali salawat sahari samalam, kalau pengen, bueklah salawat 35 kali sahari. Caranya, 35 bagi limo kali sumbayang. Bara kali urang Sungai Rambai ko sumbayang sahari samalam? Anak-anak se yang tahu, ya ibu-ibu ndak tahu deh. Bara kali, Bu? Limo. Awak tadi basalawat 35 kali sahari samalam. Sumbayang limo kali dibagi 35 bagi lima berapa? Berarti, Ibu, berarti apa-apa? Kita salawat tujuh kali per satu kali sholat. Pasti hasilnya selama sebulan ini 1050 salawat. Dan diwajibkan barang siapa yang cinta, yang bersalawat, yang rindu, yang kangen akan Rasulullah, maka orang ini nanti akan diberi syafaat. Bagaimana ibu-ibu, lai suko wak syafaat? Lai ajan wak sapaat? Serius yo, bana lai ajan wak sapaat, Nabi? Lai tantu dek wak sapaat tu. Anap je wak. Anap je lai. Lai suko sapaat, lai. Lai ajan wak sapaat, lai. Lai tantu dek wak sapaat? Ndak. Ndak apa-apa. Itu guno urang ngaji, Bang. Beko urang nyabuik sapaat, awak sabuik lo sapaat. Kironyo awak ndak tahu sapaat itu, Bu. Kalau ada yang belum tahu, ambo sampaikan. Sapaat itu ialah sentiang nan ka mambilai, bahaso Minangnyo, Bu. Piro siko tahu tu? Kurang nan ka manukuak. Kok kurang, Nabi kita yang bisa manambah. Sebanyak 25 rasul yang wajib kita imani, yang bisa menolong umat hanya Nabi kito sajo, Pak. Nabi Adam nggak bisa membantu umat, Pak. Nabi Musa juga nggak bisa. Nabi Ibrahim nggak bisa. Nabi Yusuf nggak bisa. Nabi Khidir nggak bisa. Nabi Yunus nggak bisa. Yang bisa menolong hanya Nabi besar Mustafa Muhammad. Nanti, Bapak Ibu, di akhirat itu ditimbang pahala dan dosa. Diimbau partamo sakali Bapak Desa, diimbau lah, Bu. Pak Desa Sungai Rambai, Kecamatan Kampar Kiri. Siap ditimbang doso Pak Desa dan pahalanya. Kiro doso banyak pado pahalo, Ibu. Iya. Pak Desa, kiro-kiro Pak Desa, ko Pak Desa kito basamo. Kok mati Pak Desa bisuak-bisuak. Kiro-kiro Pak Desa, ma nan banyak doso pado pahalo kiro-kiro, Pak? Doso kan? Mantap jawabannyo. Pak Desa ngaku tu, banyak doso. Cubo amai-amai, cubo ibu-ibu. Ambo tanyo, kok mati bisuak bundo-bundo, induak-induak ambo kalau maningga bisuak, ma nan banyak doso pado pahalo? Aduh, ni, Bang. Siang-siang je deh, Bu. Awak nan banyak doso, rontok dia pula. Dia rontok ibu cegak. Sakik runtu dosa. Siang deh, wak, siang lo deh, Bu. Ambo mananyo, Bu, Pak Desa lah serius tu dijawab. Pak Desa, ma nan banyak pahalo pado doso Pak Desa Sungai Rambai? Nyo jawab, banyak dosa. Ibu-ibu lai, ibu-ibu kalau mati bisuak, ma nan banyak doso pado pahalo? Masuak ibu tu je tu. Iya. Atau inyo ndak badoso, kan paling banyak doso tu. Nah, oke. Timbang Pak Desa, kironyo banyak doso pado pahalo. Ka dimasuakan ka narako lai. Ka masuak narako tibo Muhammad. "Hai malaikat, iya. Ini umat saya, iya. Mau ke mana ini?" "Ke neraka." Tamasuak nan mancaliak-caliak HP ko, Bapak Ibu. Sudah mangaji caliak HP, masuak narako lo tu, Bapak Ibu. Iyo, abih dos pahalo sabalah tu. HP ko bisa maabihan pahalo, Pak. Alah, sudah caliak HP kan? Ang caliak jo HP ang, yuang. Oi. Ang caliak HP, yuang. Ang sadako. Oh, lah mulai ngaji lah, mah waktu tinggal 20 minik lai, yuang. Nah, bapak-bapak, ibu yang berhormati, masuk ke neraka, ka masuk neraka, datang Muhammad, "Ini umat saya, benar." Terus kenapa? Baa kok masuak narako? Doso banyak. Timbang baliak. Ditimbang Bapak Ibu, kiranyo iyo banyak doso awak Pak Desa. Tamasuak ambo Pak Desa. Ambo Bapak Ibu, walaupun kato awak, ko angku kah, ustad kah, kato awak, tapi ambo akui, Bu, doso ambo banyak pado doso ibu. Kalau ado urang mangaku ndak badoso di ateh dunia ko, tu urang salah, Bapak. Model ibu tu, ndak ado doso labiah. Kecek doso labiah, sakik. Tapi lo sakik, badannyo agak kuat. Sakik lo, kecek. Oh, ni lo cadiak. Tapi doso awak, awak gugur doso sakik. Tapi lo sakik. Entah kok bisuak kok ni sakik, ndak tahu. Ah, oke. Ah, dibantu oleh Rasulullah. Yang mau masuk neraka saja dibantu oleh Rasulullah masuk ka surga. Masuak Pak Desa ka surga. Diimbau nan padusi lai. Sia lah namo urang siko nan padusi, eh? Dipanggil Uni Dewi. Ado si Dewi siko ndak? Ah, tuka namo lai. Si Desi. Ndak juo ado doh. Sarinem. Ndak juo ado. Apo namo urang siko? Sarinem ndak ado doh. Niroy. Ah, Niroy ado siko, eh. Si Ros. Lain, ah? Lain si Ros. Niros. Niros Laini dipanggil. Ya, ada apa? Timbang pahala dan dosa. Kironyo, Pak, banyak juo doso pado pahalo, Pak. Ditimbang banyak dosa, neraka. Mau ka masuk neraka, Nabi tampil. Dibantu oleh Rasulullah, Niros yang sudah masuk neraka, balik masuk surga. Ini syafaat. Semua umat Nabi, Bapak Ibu. Nabi pernah menjamin, "Kullu ummati dakhalal jannah." Seluruh umatku itu masuk surga. Illa man aba. Kito, Bapak Ibu, lah dijamin dek Rasulullah masuk surga sadonyo. Lai suko masuak sarugo? Sadonyo di sinan, lai nak masuak sarugo? Kalau mau masuk surga, syaratnya adalah, "Ya ayyuhalladzina amanu ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Taati Allah. Taati Rasulullah dan taati pemimpinmu. Di mentaati Allah, mentaati Rasul, mentaati ulama. Inilah salah satu syarat untuk bahagia dunia dan akhirat. Kini banyak dunsanak awak Pak Desa, ndak taat kapado Allah, sagodang ka musajik, ha. Kalau ndak salah, masajik ko ado 20 kali 20. Satu, dua, tiga, ampat, lima. 5 kali 4 meter, 20. 20 meter kali 20 meter, masjid kita terbesar, masjid di Sungai Rambai. Di desa Sungai Rambai, masjid ini terbesar. Dakek ka rumah awak, ado pangajian, ado solat berjamaah di sini tiap waktu. Tapi mereka tidak mau ke masjid. Ko panyakik, Pak. Mambuek masajik awak iyo bana baturun tangan. Ndak kayu janjang dikapiang, kito sumbangkan di pitih untuak masjid. Kiro masajik lah rancak, lotiangnyo lah bagus, lantainyo sudah granit, lapiaknyo lah cukuik, alah pakai lampu sadonyo. Urang ka masajik lah maleh ini. Iko dek mauluik sadonyo, Pak Desa. Kok ndak mauluik, ndak ado ke tibo-tibo, kata apa? Ndak picayo ibu, caliak pagi bisuak. Bisuak pagi. Tapi ambo ndak caliak sudah, Bu. Ambo pagi bisuak lah tibo di Pariaman. Acara ambo bisuak di Padang, Bapak Ibu. Kalau ingin mancaliak orang mukmin beriman itu, caliak subuah. Tapi kalau ingin mancaliak orang Islam, caliak ari rayo. Hari raya, pai ka masajik ko. Panuah sampai kalua. Panuah ko. Islam semua. Tapi kalau ingin lihat orang Islam yang beriman, lihat pagi besok. As-salatu khairum minan naum. Tibo limo, yo, Bang. Uni tadi lah, ndak ka tibo kan tu. Nan mangecekan doso yang ndak ado tadi, eh. Kan itu uni tadi tu, ndak ado kipeh-kipeh lah. Iyo, tahu ambo nyo uni angek. Iyo, awak angek. Oh, kapalo we angek. Ya, maaf ibu, ambo bagarah ibu ya. Nah, jadi umat Muhammad, pengikut Rasulullah itu, Bapak Ibu, sudah dijamin oleh Rasul masuk surga, tetapi syaratnya yang anu awak panuah lai, Pak. Wakatu sumbayang kito ndak sumbayang, waktu puasa kita tidak puasa, waktu zakat kita nggak mau zakat, waktu haji kita nggak mau haji, waktu baca Quran kita nggak mau baca Quran, waktu salawat kita tidak salawat. Kenapa? Manusia kini, Bapak Ibu, zaman iduik kito kini, manusia berpacu mencari dunia, Pak Desa. Mampalaweh kobun. Lai ado juo urang ka manjua kabun, dibali, Pak. Itu zaman kito kini, Bu. Mamparbanyak harta, mampatinggi pangkek, mamparancak rumah, mamparmewah kendaraan, itu sajo dosa, dunsanak awak kini jok ajo, Bu. Itu fakta, Bapak-bapak, yang terjadi di masyarakat, dan di kampung awak, dan di kampung urang, di mana-mana, targetnya dunia, targetnya rumah mewah, targetnya kobun sawit yang luas, targetnya mobil. Nyo ndak takana doh, Bu, seberapa solatnya, seberapa sadokahnya, seberapa hajinya, seberapa umrahnya, dan seberapa dia baca Quran. Dia tidak punya target. Bila dia baca Quran, bilo ada waktu luang, Pak, bilo ndak ka mano-mano, bilo ndak sibuk, ah, beko tibo sakik mo diuni tu, ah. Oh. Lah tibo jo sakik, Pak. Baru, "Ya Allah, ya Tuhan. Ambo kalau sehat, ya Allah, ambo ka masajik lah, ya Allah." Ambo nangih lah. Ah. Lah sakik, wakatu sehat, waktu badan sehat, tubuah sanang, nyo ndak mau ka masjid. Nyo ndak mau ngaji, nyo ndak mau sadakah. Kenapa? Sehat.